Gom Hobor Johon 4 bak 1 tun duri made suni. Jisu ar Samari milebo. Jisu Johonottun bej sijjo tulli ar baptisma gori de. Pharisigune siyen sunyon bili Probuye hobor pelo. Jodio Jisu te nije baptisma gori no de, hintu tar sijjogune baptisma gori don. Te Jude dejchan pelei jei aro Galili dejot jebatte nigililo. Te Samaria dejchan pure jei pelo. Senotte te ekkan Samaria sohorot Sikar honde siyot lungilogoi. Siyen olode age dinot Jakobe tar puo Josebore dede jagano hai. Jakobor jangabo siyot elo. Jisu atte atte oran oye hinottei jangabo hai bojilo. Siyen bel diboro okto. Ekko Samari mile pani tulibattei elo. Jisu tare holo, "More pani dena, hang." Se lokke tar sijjogune hebar jinis hinibatte sohorot jeyon. Sebeden Samari mileboi tare holo, "Tui olode ekjon Judai manuj, mui olunge Samari mile. Tui hengori morttun pani hebar magor?" Haron Judai manuchchune Samaria manuchchun doi song no poron. Jisu tare utto dinei holo, "Tui judi hobor pede Issoro danan hi, ar honna more pani dena hang hor, sale tui tartun pani magide ar te tore jibono pani dido." Mileboi tare holo, "Babu, tortun pani tulibar balti nei, ar jangabo olode gobin. Salen tui huttun se jibono pani pele? Amar purbo purichun Jakobe je amare ei jangabo diye, ar ta puogune ar tar pochugune iyottun pani heyon. Tui tartun dangor obe parapang." Jisu tare utto dinei holo, "Je ei panigan hai tar aro pani sas goribo. Hintu mui dimbe panigan je hai, tar hono din pani sas sobai gorto noi ar. Haron mui dimbe panigan tar pobitro oinei ononto jibon song nal adibo." Mileboi tare holo, "Babu, mor pani sas no gore para, ar mui idu pani hoja ei no pang para, more sei panigan de na." Jisu tare holo, "Ja, tor nekkore dagi andoi." Mileboi tare holo, "Mortun nek nei." Jisu tare holo, "Tui sotto hoda hole, oi, mortun nek nei. Haron tortun paccho nek elak. Ar ikke toloi thaide manucchoyo tor nek noi hinottei tui sotto hoda hole." Sebeden mileboi Jisure holo, "Babu, mui hoi parilung tui ekjon muni. Amar purbo purichunune ei mono ugure tobona gorjon. Hintu tumi Judaiune hode, manuchchune Jerusalemo jagano tobona gorana usit." Jisu tare holo, "Milebo, mor hoda bicches gor. Babore tumi ei monot ba Jerusalemot tobona no goribade somoibo ejer. Tumi tobona gorode sibere hobor no po. Muktigan Judai jado darai ejer hinottei ami tobona goride ibere ami hobor pei. Ekko somoi ebo ar ecche. Sokkene ajol tobona goriyegune Babore atta ar sottoloi tobona goribak. Babeyo sedokke tare tobona goriyegunore togai. Issor olode atta. Jigune tare tobona goron, atta ar sottoloi tobona gora poribo." Mileboi tare holo, "Mui hobor pang, Messiah, jare Kristo hon, te ejer. Jokonen te ebo, te bekkani amare janei dibogi." Jisu tare holo, "Sibe olunge mui tor loi hoda hongotte ibe." Sicchogune Jisur somare. Jisu se hodagan holoyo tar sicchogun dongilakki. Te ekko mile loi hoda hode deginei tara amok olak. Hintu tarattun ekjoneyo tare no holakke, "Tui hi sas?" nahi "Tui tor loi hittei hoda hor?" Sebeden mileboi tar pani hummo pelei jei sohorot jeinei manuchunore hologoi, "Ejo, ekjon manuj mor jibono gocchonge siyeni bekkani hoi dede sibere sogi. Te Kristo obode noi ni?" Senotte sohorottun tara nigili enei Jisure idu eja dorilak. Se bidire tar sicchogune tare hojoli gurinei hodon, "Robi, ha." Hintu te tarare holo, "Tumi hobor no peye hebar bhat mortun age." Senotte tar sicchogune tara tara hubola gorton, "Tarte hono jone bhat ani no don. Bhat ani don ni na?" Jisu tarare holo, "Mor bhat olode more di padeyede siber icche doge mor gorana ar tar haman mor gori purona. Tumi hode noi ni, 'Dhan haba aro 4 mas bagi age'? Suno, mui tomare hongor, hetani so. Pakke henotte diber okto oye, je diye te bedon pai, ar te ononto jibonotteyo phol tube toi. Senotte biji sideboi ar diyeboyo dujone song gori huji on. E senani gori e dango hodagan sottyo, 'Ekjone side ar ekjone habe.' Tumi duk no gocche siyen debalottei mui tomare di padeyong. Onyo jone duk goccheyon ar tumi tarar dugo bakkan pela." Samaria manuchunor bichchas. Se sohoranottun balok jon Samaria manje Jisure bichchas goccheyon. Haron mileboi proman dinei hoye, "Mui gocchonge siyeni bekkani te hoi de." Senotte jokke Samaria manuchune tar idu elak, tara loge thebatte tara Jisure hojoli gorilak. Senotte te tara siyot di din thelo, ar tar hoda suninei aro balok jone bichchas gorilak. Sebede milebore tara holak, "Bana tor hoda suninei ami bichchas no jei. Ikke ami nije suninei hobor pelonge ette hamakkai Kristo songsar mukti goriyebo."